latiah bana nian karajo, yo. Iyo, baa, Tam. Ah, ka latiah anak, nak latiah tu takalo. Cari ka lapau. Iyo, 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 iyo. Ah, itu labuah bini subarang nah. Bagus kampuang sana. Ah, iyo. Itu lai karajo lah. Karajo model itulah. Dapek sahari balabuah agak sabulan. Ah, anak mudo kini. Karajo, eh. Deh, dak ado nan apo karajo salah lah. Apo tu? Laki-laki lah takah padusi. Ha. Padusi lah takah laki-laki. Ah, iyo tu. Oh, ayo ya. Kid zaman now. Ah, iyo. Nan mudo bantuak nan tuo. Ah, tu ah. Tuo bantuak nan mudo. Ah, iyo, batua. Pa, ka dipanga deh. Yo, tagantuang nan gaek mandidik. Iyo. Lah, cabuik lah. Iyo. Ha, ha, coki deh. Ah, serandan dulu. Ba. Dah. Oi. Amak nyuruah pulang. Abak sadang main ko. Ah. Minta jan galak, minta. Lah, Ba. Ini ko lah sabanta. Iko manyangkut martabak harga diri abak. Martabak, martabak. Iyo, iyo. Kami berang, nah. Kami berang. Iyo, iyo. Kami berang. Indak tantu di sana, awak marah nyo galak. Jan berang, jan berang. Capek lah, Ba. Tunggu sabanta, abak sadang main, ko sadang coki, ha. Angku lah, angku lah. Betul. Sabalum abak malangkah terlalu jauh. Kan ado berang di rumah mungkin tu lah. Iyo, iyo, pulang, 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 ah. Iyo, benar. Ah, kan? Amak nyuruah ka Sarawak. Amak nyuruah mangecek ni. Sarawak ni, nah. Peluru. Alah, mah, awak pulang lah, lai. Boleh, lai. Lah talok lah keko tu. Tak mungkin. Galak. Wah, iyo, patik lah. Agak barangin saketek tu. Sakik badan saya. Pandai lah manggalak. Pandai. Awak salah pakai, yalah. Salah pakai, kami rumah.